bakunzi ba CANAAN TV n'umunezero kandi gusubira guhura namwe ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ariko imbere ko dutangura kuganira reka dusenge. Urabereye gushimwa, urabereye kuririmbirwa, urabereye gutazigwa kuko uri umuvyeyi wacu twese, uradukunda mwami kandi umugambi wawe ni mwiza kuri twebwe nk'abana. Wacunguje amaraso yawe y'igiciro kinini kuko mwami Imana nta kindi kintu na kimwe kibaho kiryoshe nko gukundwa nawe. Rero ndasenga sengera abana b'Imana yo haleluya ngo bagire inyota yo kukuronderana umwete kugira ngo bagire relation nawe kuko utazi gutetereza no gutererana bukunda. Uragahezagirwa, izina ryawe nirishimwe na bose mu izina ryawe ryera Yesu Kristo umwami wanje. Senze nizeye ko vyumvise. Amen, amen. Ijambo rero Imana impaye ngo ndakuzanire uyu munsi ni ijambo rivuga ngo Imana iraje kugukura kwa gasuzuguro wewe wayizeye. Haleluya. Wewe ikunda, wewe ironderana umwete, wewe udahungabanywa nibihe, wewe uhagaze neza, iraje kugukura kwa gasuzuguriro. Amen. Reka dusome muri Samweli wa mbere igice ni cyambere, dusome kuva ku murongo w'14 dushikane ku murongo wa 20. Haleluya. Haravuga ngo nuko Eli aramubaza ati uzogeza ryari kwama uworewe, genda uhebe uwo muvinyu wawe. Ariko Hana aramwishura ati oyaye mwami wanje, n'umuntu yabonye amagorwa, nta muvinyu nanyoye canke n'ikindi kiboreza, ariko nariko ndasuka amajojwa yanje imbere y'Uhoraho. Ntugire ngo ndi umuntu umunyangeso mbi kuko aka kanya kose namye mvugana umubabaro n'amaganya bindengeye. Maze Eli aramwishura ati nuko niwigira amahoro, Imana ya Isirayeli iguha ico wayisavye. Nawe aramwishura ati numpangaze jewe inshoreke yawe. Maze uwo mugore arigira araheza ararya, ntiyasubira kwiraburanirwa namba. Bukeye barazinduka baje imbere y'Uhoraho barasenga, bahejeje barataha basubira iwabo i Rama. Maze Elukana ararirana umugore wiwe, Uhoraho aramwibuka. Igihe kiragera anasama inda avyara umwana w'umuhungu amwita Samweli kuko yavuga ati namusavye Uhoraho. Amen, amen, haleluya. Uyu mugore Hana yabaye umugore w'umunyamibabaro. Kujya kubura ivyara ntibiba vyoroshe, ndabizi ntibiba vyoroshe. Akagira rero mukeba wiwe wakamaramaza, yamubabaza, yamutuka, yamucurira. Ngira ngo yarahamagara n'umwana ati wangumba we uri kuvuga iki? Urumva yamubwira nabi, yamubarira nabi, umutima we uratuntura, umutima we urababara. Umugabo aragerageza kumwirura biranga. Haleluya. Biranga ko ashaka kumwirura, akamubwira ati ana mugore wanje nkunda kubera ikubabara, nigiki ntakora kugira ngo unezerwe, nigiki ntakugirira jewe. Umva ngo yahora muha ivyo yaha nk'umugore we yagiye gusenga n'abana biwe, we yabigira fois2. Ngira meme n'amakado yamuha ngira ngo fois2 y'ibyaha mukeba wiwe. Ariko ntaho vyamugera kuko yaravuga ati Imana kubera iki jewe ndakeneye umwana, nanje umwana ava mu nda yanje. Ngo haragera igihe yumva no kurya bitagikunda, afata ingingo ati jewe ubu ngiye gutitiriza, ngiye kuma imbere y'Imana, ndagiye. Hewe ngo aragenda arasenga, yabasize bose, ngo aragenda imbere y'Imana ararira ati Imana kubera iki jewe, Imana kubera aka gasuzuguriro, kubera iki jewe bantuka, kubera iki raba mukeba wanje raba. Arabwira Imana. Ushika ngo aho umuherezi Eli yamubwiye ati wa mugore we oya nukuri, oya ugeze aho uborewe ugende uborerwa handi, mugabo mu ngoro y'Imana uhubahe. Ubuhimbye umuvinyu none uje kuwusuka ngaha. Murumva ati iyo n'amagorwa yaguteye n'ibyatsi nikubisinzira, n'umuhereza mwita imborego.
hari igihe ibibazo bikunamika bikwima ijambo rikakwaka ijambo ntubukira n'ijambo nari muvugira imbere y'abantu. Hano aramubwira ati muntu w'Imana tereka kumfatanya n'abandi, jewe nta nzoga nanyoye, aha ndiko ndasuka umubabaro wanje imbere y'Imana, ndiko ndasuka umubabaro wanje imbere y'Imana. Ariko nawe muntu w'Imana uramera nka Ana, umubabaro wawe usuka imbere y'Imana, ntuwisuka imbere y'abantu, kuko ugiye kusuka imbere y'abantu hari naho bo gutwenga, hari naho bo kwita amazina, hari naho bo kurambirwa, hari naho bo kurambirwa canke bakakwita amazina utari ukwiye kwitwa, bikagukomeretsa kabiri. Ugenda ubwira Imana yawe, iyo ntizokujana hanze, ntizokirambirwa yoyo, nizokugirira neza. Namenye aho aja gusuka amajojwa yiwe. Imana nayo mwijuru inezerwa n'umutima w'Ana. Haleluya. Inezerwa n'umutima w'Ana. Iravuga ngo umwana wanje iki ni gihe ngira ndagukure kwa gasuzuguro kandi ncecekesha iminwa yose yakuvuze, ncecekesha abagusuzugura bose, ndaguhezagiza umwana w'igitangaza. Bantu b'Imana, ikintu kimwe nabonye, ikintu casengewe ntaho gihuriye n'ikitasengewe, ntaho bihuriye pe, ntaho bihuriye, kuko Imana iguhaye iguhana n'indishi y'akababaro. Haleluya. Ana yamuhaye n'indishi y'akababaro, yamuhaye umuhungu w'igitangaza yitwa Samweli. Haleluya. Yamuhaye umuhungu w'igitangaza, yabaye umuvugishwa wa mbere akomeye muri Isirayeli, yubahwa n'abantu bose, umunyacubahiro, umukozi w'Imana w'icubahiro. Rero iyije ikuzanira ivyuzuye, ije ikuzanira ibiguhoza amarira warize. Nawe ndagutangarije uyu munsi, iraje kuguhoza, iraje gushitsako amasezerano yawe, iraje kugutwenza, iraje gucecekesha iminwe y'abanyakibi, iraje gusuzuguza Satani n'abayikorera. Haleluya, haleluya. Iri jambo ryakire nk'ubuhanuzi bwawe, iraje. Haleluya, iraje kuguhoza amarira nkayo yahojeje Ana. Ngo amaze kumubwira, we yaciye amubwira ati ati Imana n'ukuri iguha ico wayisavye. Ana ngo yumva amahoro aratemvye, yumva arizeye, ngo acaragenda arafungura, acaragenda aratwengana n'abandi, aragenda aranezerwa, agahinda ukwiraburanirwa kose kuva kuri we. Haleluya. Iyo imirindi itanguye guhinda muri wewe ukayumva, akanyamuneza karatemba, amahoro agataha. Ndakwifurije muntu w'Imana kwa mahoro y'umwami Imana kuzura. Ndakwifuriza muntu w'Imana ko Imana yo kwibuka ikaza ikagutabara. Haleluya. Ikaza ikakugirira neza, ngo agahinda karashira. Hama giriki ngo barataha. Hama umugabo agiye, baryamanye, aca Saminda, avyaramwo umuhungu yitwa Samweli, umukozi w'Imana, yubahwa n'abami n'abaganje bose baramwubaha. Iryo yavuga ntawe arivuguruza. Ije rero kuguha ntiguha ubusa, iguha ivyuzuye. Imana yo mwijuru rero ikumpera ivyuzuye, inezereza umutima wawe. Mana datarugira byose uri mwijuru, ndagushimira ko utameze nk'abantu, kandi ije kugirira neza abawe, ubaha ibikwiriye n'ibibereye, imitima yabo ikanezerwa. Sengeye umuntu wese yiteze, akwiteze, umwiyereke. Na jewe mwami unyiyereke, utugirire neza. Bya bindi batubwira ubishitse. Shiremwo mwami acceleration mu masezerano badusezeranije, utwishure, unezereze imitima yacu. Ushimagizwe kandi wubahwe na bose, mu izina ryawe ryera.
Yesu Kristo umwami wanje senze nizeye kuvyumvise. Amen, amen. Mwarahezagiwe, mugira umunsi mwiza.